Nabi neukalon sidroe ureuëng beuet beureukah kayée. Ureuëng beuet beureukah kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang sering, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diwak. Kan tu jadi diwak. Ibarat, oh, dikurangi. Dikurangi. Ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubena titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté uroe nyan. SAG, sarjana alam gaib. Bak ujong MM, muntah mencret. Ubena titel na bak jih, teuma nyang luho tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luho, bismillahirrahmanirrahim. Ada seumayang luho ka hana meusu raya. Nyan keuh titel saboh geurandut Muhammad, saboh hana jikeubuet." Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, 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 rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keue geukoh rak noe rak likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Ci contoh lôn peugah, jak dari Lhokseumawe Bireuen barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudako, nyang dudoe teubiet BE, ka na BE, Bireuen Ekspres. Di ekspres cepat, dalam sibak rukok tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Hai lheueh nyan pula padé barokon 6 buleuen barô jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe siap panen ekspres. Tameukawen jameun sithon barô na aneuk miet, lawét nyoe na nyang barô reuncana ka na aneuk miet, ekspres. Hana pike lé. Barô neubeudôh Nabi Muhammad, neupeudôh keunan bak burak, neusilak ija, "Bismillahirrahmanirrahim," neubeuet aki uneung. Watée neuneuk lingkeue keunan ateueh burak, keucundrung migrôp burak. 4 mètè cèn burak. Geubeudôh Jibril jak tanyong bak burak, "Hei burak, kenapa kamu cèn?" Ijaweueb lé burak, "Bagaimana saya tidak cèn? Nyang keuneuk ék di lôn nyan soe?" "Alah, hai burak lempah. Kapeugah uroe malam, ka éh han paih, kapajoh bu han teunang. Teuingat sabe-sabe keu Muhammad, meunyoe kon Muhammad, sapeue kon babah lôn meutreun nyawöng, han teuingat keuh, nyan keuh nyan Muhammad. Oh, nyan Muhammad, bukan lagi Muhammad laén." Ibeudôh burak, suak, disujud ikeue Muhammad. "Muhammad, please sit down. Silakan naik dan duduk, Muhammad." Nyan barô itheun, nyan eu burak Nabi. Watée hana ituri, han itheun geuék Nabi, sabab hana ituri. Burak Nabi. Burak Aceh hana ituri lé, jai peuék watée. Ijak awak luwa, awak luwa peuék. Dak meudeh teupeugah, bèk that neukarat bang nyang ka dua. Hana itamah aju, ipeugah lom. Bah leumie BO, takan keudeh sabe patah pelak. Burak Aceh. Rupanya burak Nabi hana ituri, han itheun. Ka geubeudôh ék teuh, watée neuék Jibril rot uneuen, Mikail rot wie, beurangkat. Sigoe jigrob burak sejauh mata yang memandang. Teungoh dipo burak, ada makna burak, barkon kilat. Arti kilat kan cepat ni. Cung, teungoh dipo nyan, Nabi neukalon u yup. Watée neukalon u yup, neukalon teuk saboh gampông, gampông nyan angén beutiup seupôi-seupôi. Bak kayée jih rimbun-rimbun boh kayée seugar-seugar. Akhirnya neu-eu keuadaan suasana jih cukup nyaman. Nabi teurlena neukalon nyan, neuseutôt lé Jibril, "Muhammad, stop dulu. Turun dulu. Burak, deuh." Syah, itreun burak. Watée jitreun burak, Nabi geuyue seumayang, seumayang dua rakaat. Lheueh seumayang, beurangkat lom. Dalam peurjalanan, geutanyong lé Jibril, "Muhammad, anda tahu tadi sholat di mana?" "Tidak, Jibril." "Itu negeri Yasrib. Nyan negeri Taibah. Satu saat akan dibalik menjadi negeri Madinatul Munawwarah. Gata akan tahijrah dari Mekah keunan bak nanggroe nyan, gata sinan kubu, Muhammad." "Oh, alhamdulillah, Jibril, atas informasinya." Man na ureuëng tanyong teungku, neupeugah tanyoe ka geuseumayang geuh Nabi Muhammad. Sedangkan Nabi teungoh geujak cok seumayang, nyan ka geuseumayang lagée. Nabi geuseumayang ateueh ajaran syariat Nabi Ibrahim. Bak seumayang nyoe awai kon masa Islam awai ka na. Bak Nabi Allah Adam pun ka na peurintah seumayang. Contoh cit, Nabi Sulaiman seumayang asa mantong-mantong, hana meugreb, hana luhô, hana suboh. Nabi Daud luhô mantong-mantong, hana laén. Jadi bak syariat Nabi Ibrahim, dua rakaat uroe, dua rakaat malam. Sehingga nyang dua rakaat uroe nyoe dudoe teubalek watée ka lheueh geucok ata nyang limong watée nyoe, nyang dua rakaat uroe jeuet keu sunat duha, dua rakaat malam jeuet keu sunat tahajud. Nyan artinya meugantoe Nabi, meugantoe syariat. Jinoe nyang hana syariat mantong, ka na nyang hana Nabi lé, Nabi ka hana lé. Hai maksud jih hana lé Nabi lahé lheueh Nabi Muhammad, mantong cit na ureuëng peugét-peugét syariat. Jinoe kon syariat nikheun aliran. Ka na aliran baru, aliran nyoe, aliran jih, nyoe. Trok bak aliran hana payah seumayang na bak geutanyoe. Na aliran nyang watée troh watée seumayang nyoe meusti luhô, ka troh watée luhô. Ingat mantong, pet mata, seumayang luhô. Ka selesai. Ka lheueh. Jadi dong mantong pet mata. Meunyoe istilah awaknyan hening cipta. Asai pet mata kalon miyueb ka beres. Puih ho. Jadi nyan na trok bak aliran nyan. Asai ka trok jameun luhô, ka trok meugreb. Ingat mantong, nyoe seumayang meugreb. Ka lheueh. Nyang meunyoe teukeudi trok aliran nyoe keunoe, nyang aliran nyang lôn peugah nyan trok keunoe gampông nyoe, nyan neukoh aliran listrik nyang rayeuk, taloe rayeuk neuculok lam punggong. Neupeugah nyoe saboh aliran ngon aliran droe. Hadirin yang berbahagia, buka. Nabi neubeurangkat. Watée beurangkat lom, neuseutôt lom bak saboh teumpat, "Muhammad, singgah dulu." Nabi neupiôh lom. Watée neupiôh lom Nabi, neuseumayang lom dua rakaat. Dalam peurjalanan geutanyong lom, "Muhammad, na tateupat nyan sanyoe?" "Hana," si Jibril. "Nyan Muhammad, sanyoe adalah bak Bukét Tursina, bak teumpat Nabi Musa berkomunikasi dengan Allah." Beudôh Nabi beurangkat lom. Watée neubeurangkat lom trok bak saboh teumpat neupiôh lom. Lheueh neupiôh, neuseumayang lom, neubeurangkat lom, geutanyong lom lé Jibril, "Muhammad, sanyoe na tateupat nyan?" "Hana," cit Jibril. "Itu adalah Baitul Lahmi." Meunyoe jinoe disebut Betlehem, bak teumpat lahé Nabi Isa, aneuëk Siti Maryam. Dari Baitul Lahmi, Nabi menuju ke Masjidil Aqsa, ke Palestina. Watée dalam peurjalanan nyan, Nabi sempat neukalon padum-padum boh contoh nyang jeuet keu contoh keupada umat. Antara laén, Nabi neukalon sidroe ureuëng beuet beureukah kayée. Ureuëng beuet beureukah kayée, watée geubeuet maken han ék geubeuet geutamah lé. Geubeuet lé lom, han ék lé geubeuet geutamah laju-laju. Nabi geukheun bak Jibril, "Jibril, kenapa orang itu begitu, Jibril?" "Ada apa, Muhammad?" "Dia mengangkat kayu, tapi kayu yang diangkatnya tidak sanggup, malah ditambah." Yang sering kita lihat di dunia, yang sering, yang biasa-biasa kita lihat, orang mengangkat kayu waktu tidak sanggup diangkat itu kan diiwak. Kan tu jadi iwak. Ibarat kata, oh, dikurangi. Dikurangi. Ini kok malah ditambah? Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu sebuah tamsilan umatmu yang menumpuk-numpuk jabatan. Satu saja jabatannya tidak terselesaikan, meutumpuk-tumpuk jabatan. Meunyoe keu titel, ubé na titel na bak jih. Profesor, doktor, insinyur, bak ujong SH, sisa hidup, teuma hana maté uroe nyan. SAG, sarjana alam gaib. Bak ujong MM, muntah mengkrek. Ubé na titel na bak jih, seumayang luhô tayue dong hana jitu'oh jeuet keu imum. Tayue dong seumayang luhô, bismillahirrahmanirrahim. Ada seumayang luhô ka hana meusu raya. Nyan keuh titel saboh beurandut Muhammad, saboh hana jikeubuet. Oh. Nabi neubeurangkat lom. Teungoh neubeurangkat nyan Nabi neukalon ureuëng koh padé. Ureuëng koh padé geukoh, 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 rak keue, geukoh, geukoh, geukoh. Abéh geukoh rak keue dudoe geubalek keue geukoh rak likot. Rupanya rak likot rak keue nyang bak geukoh nyan ka timoh ka masak lom. Geubalek keue geukoh rak noe rak likot ka timoh lom ka masak lom. Begitu cepat, begitu ekspres. Hai ekspres nyan keu cepat. Ci contoh lôn keupeugah, jak dari Lhokseumawe Bireuen barokon tapreh Kurnia, tapreh Seudako, nyang dudoe teubiet BE, ka na BE, Bireuen Ekspres. Di ekspres cepat, dalam sibak rukok tabeh ka trok keudeh u Bireuen. Alèh nyan pula padi beurokon 6 buleuen baru jeuet koh, lawét nyoe 3 buleuen 10 uroe, 100 uroe siap panen ekspres. Tameukawen jameun sithon baru na aneuk miet, lawét nyoe na nyang baru reuncana ka na aneuk miet ekspres. Hana pike lé. Jadi nyang bagang that na aneuk miet ekspres bu. Di ureueng meukawen lawét nyoe pih saban lagèe ureueng sôk bajèe lagèe tabloe pakaian. Ureueng bloe sipatu geujak bak toko geutanyoe sipatu nyan padum bang. Sipatu hana meuteuntèe pih lom, cit deuh leumbôi paih, bloe ju sipatu, geucok ju sipatu, péng gohlom geubayeue aki ka u dalam. Peubuet aki u dalam mita bayeue gohlom. Peugah teuk guru bang. Mak, contoh lah, sipatu gohlom teumangso. Bayeue hana, peugah hana cocok. Nyang keuban-ban buet lawét nyoe meukawen. Meukawen ju lé, éh ju sapat-sapat lé, na maneuem saboh dudoe peugah hana paih, hana cocok. Upada cocok maka u dalam. Teuka teubiet u luwa, hana teudoa-doa, buka lé. Nyang teuneuk peugah, geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, ureueng nyan koh padé dikeue geukoh likot timoh peue nyan?" Geupeujaweueb lé Jibril, "Eh Muhammad, nyan keuh tamsilan umat gata nyang memberikan sedekah." Bi seudeukah, sadaqatun jariyatun, seudeukah jariah. Makna jariah, mengalir pahalanya tidak putus-putus. Beudôh Nabi beurangkat. Teungoh neubeurangkat-beurangkat, Nabi neukalon ureueng tuha cukôp brat tuha. Nyoe bak Aceh kon tingkat tuha, utok tambah yok-yok lagi. Ureueng tuha nyan geusok pakaian dikhan badang, pakaian geucukôp indah, tapi ureueng cukôp brat tuha. Geutanyong lé Jibril, geuneueng Nabi, "Jibril, kenapa nenek-nenek itu pakaiannya begitu indah? Karab na maté cukôp lagak geusok pakaian." Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu umur perempuan itu menandakan umur dunia yang sangat tua sekali." Donya nyoe tuha that-that ka Muhammad. Nyan pakaian ureueng inong nyan, itulah hiasan dunia. Di dunia nyoe seumaken uroe seumaken dihias, dihias, tari, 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 tari laju, ureueng tuwoe keupada umu donya nyang ka tuha. Neukalon di lalée ureueng ngon donya, uroe jih kon lalée ureueng ngon radio. Dudoe teubiet ka hana lalée lé ngon radio, ka lalée ngon tip. Dudoe lé nyan ka teubiet TV, ka lalée ureueng bak TV. Iteubiet parabola, lalée ureueng ngon parabola. Iteubiet Indovision, lalée ureueng ngon Indovision. Lawét nyoe ka na Astro, ka beudôh ureueng bloe Astro. Alèh nyan ka na DVD, ka lalée ureueng ngon DVD. Lawét nyoe ka na HP, lalée ureueng dum ngon HP. Kon aneuk muda nyang ka tuha, teu SMS dan sôk kacamata dua lapéh. Mantong cit bloe HP. Kon salah HP, salah ureueng. HP peue salah? HP kan beutôi jih. Ya, sebuah produk manusia yang menjunjung tinggi nilai-nilai kejujuran. Neu HP, dum na jujur HP, teutelepon gob, meunyoe han sép leumbôi, musu ju lé HP nyan. Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Nyan neu kan beutôi jih, tapi salah leumbôi. Nyan lah neupeugah basa Aceh, bèk that neukarat nyoe leumbôi salah, nyan peurintah lom. Ya. Alèh nyan tiga-tiga teutelepon gob, dipeugah lom lah HP nyan. Nomor yang Anda tuju berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif, cubalah beberapa tahun lagi. Beberapa saat lagi. Berarti HP ureueng nyang tatuju nyan teungoh maté, adakala hana sinyal. Hana ka beutôi HP. Alèh nyan teuka HP lom tiga-tiga, ten, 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 ten. Blak, takalon lam HP, iteubiet. Maaf, jaringan sibuk. Berarti jaring teungoh sibuk, mungkin teungoh ipok sumit. Teungoh ipok mujahid, mungkin. Ilôn lôn pike meunoe. Adak meusangkira malaikat geutem mubuet lagèe nyan, sunggoh ureueng mandum ituri teungku dan ituri teungku imum. Si malaikat geumubuet lagèe nyan. Watèe seumayang sidroe ureueng, malaikat geudong di sampéng, geubli watèe. Allahu Akbar. Salah teuh baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Geucukèh lé malaikat, nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda. Engka payah taulang lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mantong salah geucukèh lom. Nomor Fatihah yang Anda baca berada di luar jangkauan atau sedang tidak aktif. Cobalah 100 kali lagi. 100 go geuulang. Geuulang ka 100 go, rupanya 100 go geuulang. Mantong salah. Ai, teubiet roh. Tudong habéh geupike, geumat bak u punyueng lé malaikat geutalek, "Maaf, sembahyang Anda jaringan sibuk." Nyan keuh barô. Ban beungoh, Pak Camat trok rumoh Teungku Imum. Geuchik trok rumoh Teungku Imum. Wakil Bupati trok rumoh Teungku Imum. Ban beungoh ka trok Wakil Bupati. Peugah wakil bupati bak rumoh Teungku Imum, "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Oh, wakil bupati, ya, peue na pakat, Pak?" "Meunoe, Teungku Imum. Seumayang lôn bunoe suboh, ipeugah nomor Fatihah yang Anda baca mohon diperiksa kembali tujuan Anda, nyan peue salah?" Beutôi jih Teungku Imum, nyan nomor Fatihah droeneuh ka iblokir, Pak. Payah neupasoe pulsa 10 juta, tapasoe kode PIN ibuka lom. Di wakil bupati 10 juta, meunyoe droe geuh 20 juta lagée. Alheuh nyan geujak mukim, mukim 7 juta. Geuci gampông 5 juta, masyarakat 3 juta. Nyan ka kaya lé Teungku Imum. Teungku Imum tinggai peugét pamflet bak sablon, jituléh beugét, ipék bak rumoh Teungku Imum. Teungku Imum ponsel. Di sini menjual voucher Fatihah, elektrik dan non elektrik dan menerima servis sembahyang. Buka. Buat kai plueng ke HP dengan ada lagi Isra Mi'raj. Bukai lé. Hai, hana deungoe lé, ya. Ata lé tuan peugah bunoe, nyan keuh lalée umu inong tuha nyan, umu donya. Donya nyoe tuha that-that, tapi semakin hari semakin dihias ureuëng tuwoe keupada donya. Maka neukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Dunia adalah hiasan, sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Ikheun lé ureuëng kheun meunoe ikheun. Setiap keindahan yang tampak oleh mata hanyalah perhiasan, perhiasan dunia. Ternyata sigét-gét hiasan inong nyang salihah. Tapi bak tamita inong salihah pih cukup that. Geupeugah kitab, meunyoe talop kitab I'anatut Talibin, bak lapék phon ka meurumpok, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Inong nyang saleh lagée tamita ak-ak putéh dua sayeuep. Pat tamita nyang meu-ak-ak itam meunalé. Teukeudi na ak-ak payah tacék seumprot. Meunyoe ka tacék seumprot, ka ak-ak rakitan, kon ak-ak asli. Meunyoe meunan tamita inong saleh, teungku payah that-that. Lam gampông nyoe tamita dua droe inong saleh, payah tateumeung. Meunyoe inong salah, dua boh tronton na barang. Ka, beudôh Nabi beurangkat lom. Neubeurangkat, neubeurangkat, Nabi teungoh neubeurangkat nyan, rupanya na ureuëng hôi siblah raunun, "Muhammad, singgah dulu!" Nabi hana neukalon, hana neupeureumeun. Rupanya na ureuëng meuhôi siblah rawi, "Muhammad, mampir dulu!" Nabi pih hana neukalon. Dudoe geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, tadi rasa-rasanya ada panggilan sebelah kanan dan ada yang memanggil sebelah kiri, tapi saya tidak melihat. Lôn hana lôn peureumeun dah na lôn kalon. Soe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, panggilan sebelah kanan adalah Yahudi, sedangkan yang sebelah kiri adalah Nasrani. Bila gata takalon uneuen, umat gata jeuet keu Yahudi. Bila takalon wie, umat gata jeuet keu Nasrani. Tapi untunglah Muhammad, anda tidak melihatnya. Hana roh takalon uneuen, hana roh takalon wie, maka selamatlah umat anda." "Oh, terima kasih, Jibril." Geubeudôh Nabi, geubeurangkat lom. Watée geubeurangkat nyan, rupanya Nabi karab trok bak Masjidil Aqsa, neukalon u likot. Watée neupaleng u likot lé Nabi, neukalon seugeurombolan nyang teungoh iba apui. Cukôp raya apui. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Jibril, siapa itu?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itu afrit." "Peubuet jih?" "Nyan neuk teuk gata, Muhammad." "Pakri, Jibril?" "Hana peue yo, Muhammad, akan lôn peurunoe saboh doa, Muhammad." Geupeurunoe teuh doa, "Rabbi inni a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Oh lheueh geukheun doa nyan, blum, sabui afrit. Jeuet keu abée. Nyan ka lheueh. Neukheun lé Jibril, "Muhammad, nyan keuh afrit nyan nyang tukang peukaru umat gata. Leubeh-leubeh watée neuk seumayang. Nyang keujeuet watée taneuk seumayang macam neupeukaru teuh. Tapét mata taseumayang, Allahu Akbar, tapét mata teuingat teungkeun-keun singoh di Bireuen, teumpat preh. Man tuwoe ku SMS si pulan meunoe. Oh, man pulan. Tapét mata macam deuh. Taseumayang ramé-ramé, tableuet mata, Allahu Akbar. Enteuk taneuk sujud, ka takalon punggong gob. That raya punggong. Nyang ubé nan punggong, ilôn kolor lôn padum itu. Lam seumayang, seumayang geukolor kok. Allahu Akbar. Pas sujud taeu tapak gaki gob, that ancu tapak. Nyan pasti awak tonon. Dan puas salah. Ladôm seumayang geutanyoe ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Sidroe ureueng inong gadôh taloe takue geujak seutôt ban saboh nyan hana geuteumeung-teumeung. Uroe karab abéh meugreb, jikheun lé aneuk mak neujak seumayang. Oh, seumayang teuma taloe takue gadôh nyan jeulamé bak yah. Meunyoe gadôh nyan jeulamé nyan lôn-lôn geutaliek lé yah. Neujak seumayang keudéh mak, eunteuk lôn seumayang, lôn taseutôt dua-dua. Geubeudôh geujak seumayang, Allahu Akbar. Alèh ku bak bajèe kutang bak palang nyoe. Lam seumayang deuh. Ladôm geuseumayang geudong bak jeundela. Allahu Akbar. Mata keudéh u jalan. Ibeudôh honda bom, ipok aneuk miet saboh. Meukaru tu ureueng geukarat geuseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ngon teuleukom geuplueng bak jalan. Trok keudéh ureueng ka ceurita-ceurita, geuseutôt nyan. Oh, ka meunan ceurita. Nyang beutôi, honda nyoe ka irém tang nyoe. Aneuk nyoe mata keudéh. Iplueng laju, aléh ikalon ngon ni. Rupanya reubah keunoe, i honda nyoe pih hana ituho balek lé. Reubah meugintan teuk, si agam nyoe cukôp brat irém. Watèe irém beuputa-puta, nyoe keunoe bak sagoe lueng. Inong jeulaih kalon deungoe seumayang. Teungoh geuseumayang, jeulaih geukalon. Kiban cara geuseumayang? Nyang keujeuet seumayang geutanyoe, nyang paih geutanyoe jeuet keu wartawan. Habéh bina beurita dari puwoe. Ka, nyang keujeuet nyoe keu Afrik nyoe Muhammad tukang peukaru umat gata watèe keuneuk seumayang. Maka, neubeudôh Nabi neutamong dalam Masjidil Aqsa. Lheueh neuteuma ban neutamong Nabi, ubé na para malaikat nyang na lam Masjidil Aqsa nyan neubeudôh mandum neuhormati Nabi geutanyoe. Neuseumayang dan neuikuti oleh para malaikat. Lheueh neuseumayang, Nabi geuseudiakan ié lhèe boh glah lé Jibril. Ié putéh, ié arak, dan ié susu. Muhammad, karena gata cukup jauh perjalanan, silakan tajieb ié, Muhammad. Nabi tanpa memilih-milih, tapi apa yang dipilih itulah yang terpilih. Hom geuteugom susu lé Nabi, blah geujieb. Hana habéh geujieb, geukeubah seupeureuempat lam glah, bom geupeuduek lom. Geukheun lé Jibril, "Fitrah, fitrah, fitrah, ya Muhammad. Suci, suci, ya Muhammad." Ada apa, Jibril? Anda sedang dites oleh Allah, tapi lulus dalam ujian. Geutanyong lé Nabi, "Peue ata, Jibril?" "Muhammad, nyoe ié putéh, meunyoe tajieb ié putéh nyoe, umat gata akan karam sebagaimana karam umat Nabi Nuh." Adak meurôh geujieb ié putéh Nabi, baroesa tsunami, baroesa meusaboh hai keubah. Teuma saboh teuk Jibril, nyang saboh teuk ié arak Muhammad. Meunyoe gata rôh tajieb ié arak Muhammad, umat gata lam donya mandum teler. Dub hana geujieb Nabi that ramé ka ureueng teler. Mungken nyoe peungaroh glah toe-toe. Ié wak. Tapi Muhammad nyang tajieb lé gata susu. Susu nyan leumak-leumak mamèh. Nyang keujeuet umat gata leumak-leumak mamèh ureueng. Nyang keujeuet umat Muhammad nyang malém hana ubat, nyang bansat pih leumboi sa. Hana teu'ong peugah. Tapi Muhammad sayang. Pakon sayang Jibril? Gata hana abéh tajieb ié susu nyan takeubah bak punggong glah. Nyang keujeuet umat gata hana abéh tamong syeuruga. Geuteugom lom lé Nabi keuneuk jieb sigoe teuk, "Oho Muhammad, hanjeuet lé." Uma nyoe keuteulah that-that Nabi. Nyang keujeuet umat Muhammad hana abéh tamong syeuruga. Le tinggai lam nuraka. Meunurot hi di malam nyoe cit ramé tinggai. Ka ramé tamong, ramé tinggai. Adak meuramé tamong cit alhamdulillah. Ka keuh? Nyang hinan meuri teulah dalam peurjalanan Nabi nyan meuhi teulah keuh. Geubeudôh Nabi geuteubiet u luwa. Watée geuteubiet u luwa masjid, geucok lé Jibril geupeuék ateueh sineuk aneuëk batée. Geupeudong ateueh aneuëk batée nyan. Jibril rot uneuen, Mikail rot wie. Burak ka geuikat idéh. Watée neudong ateueh aneuëk batée nyan, brum rot reunyeun. Saboh reunyeun beunama Sulam Jannah, tangga syeuruga. Aneuëk reunyeun nyan geupeugét dari meuh, intan, zamrud, mutiara nyang cukup indah geupeugét lé Allah. Keupeue tujoh aneuk reunyeun? Melambangkan langét tujoh lapéh. Neugeulhö lé Nabi bak aneuk reunyeun nyang peurtama. Watée neugeulhö bak aneuk reunyeun peurtama, sab jibeuet cukup cepat, lagée taék lift keudeh, keudeh bak langét nyang keuphon. Sedangkan langét-langét malam nyan mandum geujaga keutat lé malaikat, supaya tidak ada syaitan iblis yang bisa tembus ke langit. Jagalah, sebab ureuëng rayeuk lewat. Geutanyoe neueu teuh neujak presiden, dua uroe teuh neujak presiden, teuntra ka peunoh lam gampông. Jaga mandum kupu supaya jangan ada teroris. Peuduek-peuduek bom teuh. Rupanya langét geujaga keutat. Geutok-tok pintoe lé malaikat Jibril karena langét geujaga lé malaikat. Geutok-tok pintoe. Watée geutok-tok pintoe nyan geubuka pintoe, brat geubuka pintoe. Sab geubuka pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Nabi geuék sab, geuék ateueh bak langét nyang peurtama. Watée geugeulhö bak langét nyang keuphon, Jibril geukalon u yup. Watée neukalon u yup lé Jibril, geukalon aneuk batée bak geugeulhö lé Nabi jiék u ateueh. Geutanyong bak aneuk batée lé Jibril, "Aneuk batée, ho neujak?" Ijaweueb lé aneuk batée, "Isra Mi'raj." Hana muho Isra Mi'raj. Trön. Han. Trön. Han. Trön laju. Han. Trön. Ha. Ukeue lé Jibril, kreueh keu lé ka? Ijaweueb lé aneuk batée, "Adak meuleumiek cit timphan." Sebab kreueh lé aneuk batée. Ha, ho kamoe jak? Ijaweueb lé aneuk batée, "Kamoe seutôt Muhammad." Keupeue ka seutôt Muhammad? Jibril, malam nyoe lôn ka lheueh jigeulhö lé gaki nyang paleng mulia lam donya. Hana gaki laén nyang leubeh mulia daripada gaki Muhammad. Nyang keujeuet adak jeuet lôn beusapat ngon Muhammad. Tapi meunyoe roh kutrön jigeulhö lé gaki ureuëng laén, kutakot ulôn sapat ngon ureuëng nyan. Meunyoe sapat ngon ureuëng nyan, ka meuteuntée lam nuraka. Tapi meunyoe ngon Muhammad, ka meuteuntée lam syeuruga. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Mai kah ya keu nuraka?" "Bék ya teuh." Hana ka eu ayat Allah lam Quran? "Fattaqun naral lati waquduhan nasu wal hijarah." "Fattaqun naral lati." Takut olehmu akan neraka. "Waquduhan nasu wal hijarah," nyang asoe nuraka nyan manusia ngon aneuk batée. Geucok aneuk batée lé Allah geupeulop lam nuraka, geupeudeb aneuk batée ngon teut manusia. Nyan keuh meunyoe lôn kugeulhö lé ureuëng laén, kutakot geuteut lôn ngon teut, geupeuhu lôn ngon teut jih. Lôn han Jibril. Geukheun lé Jibril, "Meunyoe han ka keuh, nyang pokok kah, kah, u ateueh jih." Itu lé aneuk batée, "Meunyoe u ateueh jih, u yup han kutem trön." Ami hana ka keuh inan ju tinggai. Meutinggai teuh bak langét keuphon. Aneuk batée nyan tinggai bak langét keu, meunyoe na reuncana kalon, neukoh puri-puri neuék ju neueu, bék kalon. Sehingga bak langét nyang keuphon nyan, Nabi neukalon sidroe ureuëng cukup raya. Di sampéng ureuëng raya nyan siblah rot uneuen na seukeulompok manusia, "Alladzina abyad wujuhuhum fa fi rahmatillah." Mereka yang mukanya putih bersih bersinar, mereka itu yang kena rahmat Allah. Sedangkan siblah rot wie ureuëng nyang raya nyan, ada sekelompok manusia, "Alladzina abyad wujuhuhum fa fi laknatillah." Mereka yang mukanya hitam pekat, mereka yang kena laknat Allah. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe raya that nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Itulah manusia produk pertama Allah yang tanpa ibu dan tanpa ayah, dialah Nabiullah Adam alaihissalam." Oh, nek lôn lagée. Geujak meurumpok ngon Nabiullah Adam. Geukheun lé Nabi Adam, "Oh, Muhammad cucoe lôn ka troh talangkah keunoe." Geutanyong lé Nabi Muhammad bak Nabi Adam, "Ya Nabiullah Adam, soe siblah rot uneuen muka putéh gleh tari-tari nyan? Seudangkan droe-droeneuh taneukalon keunan droe-droeneuh teuseunyum." Geujaweueb Nabi Adam, "Nyang putéh gleh muka nyoe beusinar-sinar, nyoe Muhammad aneuk cucoe lôn nyang keunong jiseumayang sabe muka. Nyang keujeuet muka awak nyang gleh-gleh. Awak seumbah-seumbah Allah Taala, nyoe awak taat kepada Allah. Man siblah rot wie nyan muka itam-itam that lagée, nyan taneueu keunan droe-droe neukrôn muka." "Muhammad nyan jeuet that kucerita bak kah, awak nyan meuseujid hana tupat, meulasah hana tuho. Alèh nyan nyang itam muka nyang hi lagée bui nyan awak pajoh korupsi Muhammad. Nyang hi asèe nyan awak pajoh breueh pitrah, padé-padé jakeuet jih. Beras 100 kin geubagi kureueng gasien, awak nyan pih takan nyan jih. Ha, hana tahu cerita Muhammad ka ék beudeh. Beudeh, beudeh hana paham dum lagoe. Geulakée idin lé Nabi Muhammad, geuék bak langét keudua. Bak langét keudua meurumpok ngon Nabi Isa. Geutanyong lé Nabi, "Eh Jibril, siapa itu?" Geujaweueb Muhammad, "Itu Nabi Isa, anak Siti Maryam. Nyan pih manusia nyang lahé tanpa ayah." Nabi Isa, ayah geuh hana, tapi lahé. Siti Maryam selalu dalam beribadah kepada Allah, hana pre-pre geuibadat. Bak siuroe neupeugah lé Allah, "Jibril, tabeudôh Jibril tajak keudeh bak Siti Maryam, tajak jok aneuk saboh, bék sidroe." Geupeurunoe lé Allah Taala meunoe cara. Geubeudôh Jibril geutamong lam kama Siti Maryam. Siti Maryam ureuëng han tao kalon. Geulalée geugeutôb-tôb droe geuibadat sabe. Watée geutamong Jibril geupeuhi droe geuh lagée sidroe aneuk muda ganteng. Ban geutulak pintoe lé Siti Maryam lam kama, geukalon aneuk muda cukup ganteng, hantom geuduek na lagak ureuëng. Meugeukriet lé Siti Maryam cukup raya. Au! Au! Teubiet! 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 Keunoe lam kama lôn, teubiet! Geukheun malaikat, "Oh, oh, oh, ya, oh, ya, lôn malaikat." "Ah, malaikat. Meugudong-gudong maté até kau. Peubuet keunoe." "Maryam, amanah Allah geuyue jok aneuk keu gata saboh." Geujaweueb Siti Maryam, "Mak, ék na aneuk teuh meulakoe teuh tan. Ilôn bék ai mat lé ureuëng agam, meukalon ku han. Hantom meukalon ku." Ah, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah kuasa di atas segala-galanya. Geubeudôh malaikat Jibril geupruh. Geupruh ban saboh tuboh, geugusuk bak pruet. Mumé Siti Maryam lahé Nabi Isa. Neukalon Siti Maryam, teutamong aneuk muda ganteng, yue teubiet. Nyoe ureuëng inong lawét nyoe, bai tulak pintoe, bai aneuk muda ganteng. Au! Keunoe! Keunoe! Ka keudeh keunoe wéh. Barô iputoe aneuk agam, "Oh, ka bansa. Meuiman golom ka bansa." Alèh nyan ka keujadian, peugah bak koran bak wartawan, "Waktu itu saya sudah coba meronta, namun apalah daya, saya kan seorang wanita tiada berdaya, waktu itu saya pasrah." Alah, hai iya. Nyang nampak tacok, tapeuduek bak aspal, tagiléng ngon moto giléng, tadé butô, tacroh keu keuripèt sinan nyan. Kan tidak berdaya, meusapeue, ngeulai makan. Siti Maryam lahé aneuk geuh hana lakoe geubri lé Allah. Nyang keujeuet lawét nyoe ka ramé hai ureueng inong tiru-tiru lagèe Siti Maryam. Teutanyong nyan aneuk droeneuh, "Nyan, ayah, ayah?" "Hana ayah." "Ka meuninggai?" "Kon." "Ka meucre?" "Kon." "Ma kiban jih?" "Lagèe Siti Maryam jih." Nampak tamita aneuk Maryam sinoe taculok leumbong, ya, asli aneuk Maryam. Bukan. Geubeudôh Nabi geulakèe idin, geuék bak langèt keulhèe. Di langit yang ketiga itu Nabi juga melihat seorang yang cukup cantik. Soe? Nabi Yusuf. Rupa di Nabi Yusuf, cahya rupa neudeung sang buleuen purnama. Sibarang kasoe nyang pandang teusini bak badan keubiet han dirasa. Cukup ganteng Nabi Yusuf. Na ureueng tanyong ngon Nabi Muhammad soe lagak, Teungku? Oh, lagak that Nabi Muhammad lah. Sebab watèe geupeugah cantik lé Allah Taala, cantik kan 100%. Peue nyang geupeugah lé Allah mandum 100%. Anzala fil ard juz'an wahidan. Geupeutreun u donya saboh juzuk. Tis'un wa tis'ina min indillah. 99 tinggai bak Allah. Trok bak cantik geupeugah lagèe nyan lé Allah. Geupeugah cantik 100%. Geucok cantik nyan geuplah dua lé Allah. Geucok 50% geupeuduek bak Nabi Muhammad. Berarti siteungoh jih Nabi Muhammad sidroe geuh cantik. Leubeh 50%. 50% nyan geucok geuplah lé Allah Taala dua. Geucok 25% geujok keu Nabi Yusuf. Berarti 25% lah leubeh tinggi Nabi Muhammad cantik daripada Nabi Yusuf. Alèh nyan nyang 25% leubeh daripada Nabi Yusuf, geupancu-ancu cantik nyan geupreuek lé Allah Taala keunong keu manusia. Meuteugom-teugom di donya beu-beu sapo? Icok lé Yusniar beu. Icok lé Nike Ardila beu. Icok lé Itje Trisnawati beu. Iteugom lé Inul beu. Irungkhom lé Ceurapai beu. Itimang lé Meurua beu. Beu, beu sapo? Alèh nyan cantik nyan hana sempurna. Hana sempurna. Ladôm keunong cantik watèe geupreuek nyan keunong bak mata. Watèe taeu mata cukup sayu berkaca-kaca, watèe taeu mata galak, watèe taeu abah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Antai ikhém punyueng, trok keunoe punyueng abah. Meunyan-nyan, teuh taeu babah tari, teuh taeu bibi peulom keunong gincun, teuh taeu babah la ilaha illallah, na meumohon, teuingat, teuh taeu mata sinoe beusantai dua baterai. Meunyan-nyan paih muka, muka cukup lagak, teuh takalon wajah cukup indah, teuh taeu badan, innalillah. Igob laén langseng, ijih langsung peutagoe timang. Teuh tadong likot jih, rayu beutik, teuh han tuboh ukeue. Meunan-meunan lah meurupah-rupah muka. Sehingga kecantikan Yusuf membuat tergila-gila Siti Zulaikha. Dubna pungo Siti Zulaikha cukup brat pungo, sampai teuh tuha geuh mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Ka tuha geuh, sampai ka tuha mantong galak geuh keu Nabi Yusuf. Sampai droe meukawen ngon Nabi Yusuf. Meunyoe tapike keubiet-keubiet Nabi Yusuf singoh ureueng tuha meukawen. Sabab pakon? Nabi Yusuf nyang peulara kan Siti Zulaikha. Pernah geupeulara lé Zulaikha, nyan mulai manyak geupeulara. Sehingga geukalon lé Siti Zulaikha, maken uroe Yusuf maken cantik, maken uroe maken cantik, rayeuk laju-laju, tari laju-laju, rayeuk laju-laju, tari laju-laju. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe watèe ubit lahé 4 kilo seungoh. Alèh nyan watèe ijak sikula TK meutamah lagak, ijak SD meutamah lagak, ijak SMA, innalillah, cit ka hi tronton. Meunyan nyan ubit hana takalon, teuh rayeuk ka lagak. Meunyan nyan teuh ubit tari, teuh rayeuk ka hana lagak. Tapi Nabi Yusuf kan maken uroe maken lagak. Sehingga teugila-gila meupungo teuh Siti Zulaikha, gobnyan tukang peulara han pungo. Gobnyan cukôp tuha ka. Dubna tuha Siti Zulaikha. Sehingga bak cinta geuh keu Yusuf, han ék geupike uroe malam teuingat geuh keu Yusuf, ôk nyang na bak ulèe luroh. Luroh ôk, ôk nyang cukup indah, ôk geuh itam panyang leubat. Abéh luroh ôk botak Siti Zulaikha. Geuklik tiep malam uroe malam teuingat geuh keu Yusuf. Pakon, pakon Yusuf hana teurimong cinta lôn. Bak geuklik-klik abéh ie mata, teubiet darah lam mata. Watèe teubiet darah, tho darah, buta mata. Sampai ka tuha ka bungkôk geuh. Gobnyan bungkôk, mata buta, ulèe botak. Han ngeri nyoe. Ngeri lah. Ngeri teuh. Tapi mantong cinta geuh kepada Yusuf. Yusuf telah menjadi seorang pemuda yang cukup tampan dan ganteng, disenangi oleh semua gadis-gadis. Jangankan aneuk gadis, ureueng tuha galak keu Nabi Yusuf. Bak saboh uroe Nabi Yusuf ka jeuet keu raja, geujak lam gampông, geujak rawon rata gampông. Zulaikha bak simalam geutamong Islam malam Jumat. Geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, permintaanku dalam Islam, ya Allah, neubi ya Allah, cintaku diterima oleh Yusuf. Beuitueng cinta lôn lé Yusuf, sudah lama aku bertepuk sebelah tangan, ya Allah. Cintaku tak pernah terbalas olehnya, ya Allah. Capek sudah, ya Allah. Entah berapa biji habis HP-ku, SMS-ku tak pernah dibalas oleh Yusuf." Rupanya ka hék, "Ya Allah, itu satu permintaanku, lôn beuitueng lé Yusuf. Yang kedua, ya Allah, kembalikanlah, ya Allah, neupuwoe lôn beulagèe sot gohlom, beutari ku lagèe yoh muda ku, ya Allah." Gobnyan ka tuha. Geulakèe beumuda lom. "Laita syababa ya'udu yauman." Mengharap muda kembali yang muda pada suatu hari itu kan tidak mungkin. Tidak mungkin masa yang sudah lewat akan kembali kepada masa lagèe thot lom. Rupanya bak saboh uroe geuteubiet. Nabi Yusuf geujak bak rauh, Zulaikha geuteubiet, tungkat bak jaroe, gobnyan bungkôk, ulèe botak, mata buta. Geuteubiet keuluduk, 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 keuluduk. Lewat Nabi Yusuf, geukalon han deuh lé, geudeungoe su sagai geutanda kareuna ureueng geupeulara. Watèe lewat Nabi Yusuf geukheun lé Siti Zulaikha, "Sombong." Watèe na ureueng kheun sombong, ka lewat hari keudeh. Geukheun lé Nabi Yusuf dak bahasa nyoe bak supir, "Supir, adrek. Na ureueng kheun sombong lam lorong." Ya trek lé supir, sab ya trek. Sehingga geukheun lé Nabi Yusuf, "Siapa? Man anti? Siapa anda?" Geujaweueb lé Zulaikha, "Tak kenal lah." Hana katuri lé, ureueng peulara keuh hana katuri lé. "Anti Zulaikha? Engkau Zulaikha?" "Naam, benar Yusuf, akulah Zulaikha." "Oh, ada apa Zulaikha? Hari ini apa permintaanmu Zulaikha? Karena kau telah menjaga diriku, telah mendidik ka, ka peulara lôn, jinoe peue ata uroe nyoe kalakèe Zulaikha?" Adak basa geutanyoe, aki Jang Innova, Avanza, Escudo, silakan peugah laju, tinggai jak cok bak kafela. Dijaweueb lé Zulaikha, "Yusuf, apapun yang kau tawarkan tak pernah menggiurkan hatiku. Semua tak pernah ku kubayangkan. Aku tidak mau, Yusuf. Hana peureulée lôn. Ubé nyang gata peugah, andai kata hari ini, Yusuf, kau ingin memberikan dunia kepadaku, tidak kuperlukan. Hanya satu yang kuinginkan, Yusuf. Apa, Zulaikha? Cintaku kau balas, Yusuf. Ka hék kupéh, sampai 11 jaroe hana masuk. Jabatlah tanganku, terimalah cintaku, jadikan aku sebagai permaisurimu. Ban geudeungoe lagée nyan, geukeureuléng Nabi Yusuf. Supir, igeulimong gata. Ureuëng tuha, mata buta, ulée botak. Tapeugah keu dara barô. Kon jih meuninggai, tanyoe habéh umu. Beurangkat supir. Ibeurangkat supir, trok sikara uh, geuteutôp lé Jibril. "Yusuf, balik." "Ada apa, Jibril?" "Terima cinta Zulaikha." "Jibril, bék ngon nyan, hanjeuet, hanjeuet ngon nyan cit. Meunyoe ngon nyan ka meuramah teuh. Meuramah teuh lé Jibril. Biet-biet meuramah. Bungkôk lagée kiwi. Ulée botak, peureusé lagée nyan jrat. Mata buta lom, alah, puhi Jibril." "Yusuf! Amanah Allah, balik." Supir atret. Bèk kejam that lé. Ka meuramah. Ai. Min haitsu la yahtasib. Rupanya teupeugah lé Allah, doa Zulaikha malam Jumat terkabulkan. Sab geuatret Nabi Yusuf, meunan geuatret Nabi Yusuf, umur Zulaikha pun meuatret bak thot. Umu nyang cukôp tuha meuatret bak 17 thon. Ôk jitimoh leubat, mata berkaca-kaca, kulét putéh kuneng, cukôp tari meukeutang barang. Nyan, teupeugah lé Allah, na hayeue buet Allah. Bak thot meugisa, meuwoe lagée thot meukawen ngon Nabi Yusuf. Nyan, tapike cara lahé kah? Mungken meukawen ngon ureuëng nyang tuha, tapi nyan ban teupeugah lé Allah. Itu di langit yang ketiga, meurumpok ngon Nabi Yusuf. Geubeudôh Nabi geulakée idin geuék bak langét keupeuet, meurumpok Nabi Idris. Geuék ju bak langét keulimong, Nabi Idris ureuëng nyang pertama mendapatkan ilmu menjahit, ilmu matematik, Nabi Idris. Geubeudôh geuék bak langét nyang keulimong, meurumpok Nabi Musa. Nabi Musa orang yang menenggelamkan Fir'aun laknatillah di Lautan Merah. Geubeudôh geuék ju bak langét keunam, meurumpok ajmain dum para nabi-nabi nyang kana hinan. Geubeudôh geuék bak langét nyang keutujoh, di sana di langit yang ketujuh, meurumpok ngon Nabi Allah Ibrahim. Juga hinan teuduek sidroe makhluk Allah nyang cukup raya. Ubé raya makhluk Allah nyan. Geukalon lé Nabi Muhammad ateueh makhluk nyan, watée geuh teuduek ateueh kurusi, ban geuh leumoh Nabi, sang-sang ubé na bulée nyang reubah mandum, urat-urat terasa putus, tuleueng-tuleueng sang-sang meukan-kan putôh. Nabi leumoh, geutanyong bak Jibril, "Jibril, soe nyan?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, dialah yang merampok anak-anak dari tangan ibunya." Jih keuh tukang rampok lakoe bak peurumoh gob. Jih keuh tukang cok peurumoh gob bak lakoe gob. Jih keuh nyang peupisah saudara ngon saudara. Dialah yang merampas kenikmatan dunia pada pemiliknya. Dia adalah malaikat maut. Oh, patôt keuleumoh takalon jih. Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut leumoh. Meunyoe tanyoe ta-eu malaikat maut, maté. Geubeudôh Nabi geujak bak malaikat maut, geujak meurumpok, geubi saleuem, "Assalamualaika ya malaikat maut." Malaikat maut hana geutôt, meugeupeurumeun tan, meugeuseunyum hai. Geu-eu lé Jibril, geubeudôh Jibril geujak geucukéh malaikat maut. Ngon. Ngon. Hai malaikat Jibril kheun, tanyoe padum jeuet kheun maté. Ada nyawa-nyawa. Ngon. Ada apa Jibril? Pakon hana geutôt saleuem? Adak basa geutanyoe geujaweueb lé malaikat maut, "Emangnya dia siapa? Peue nyang ka reman that jih? Peue nyang ka hebat that jih? Hana peureulée sôk-sôk saleuem." Ah, nyan keuh jih Muhammad. Yang Allah janjikan, "Laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu aflaka." Dan bukan karena jih, jangankan bintang, buleuen, mata uroe, syurga, nuraka, Meukah dan, Meukah bukan mana? Apa ya tu? Oh, nyan Muhammad. Waalaikumsalam ya Muhammad. Heh, geuseunyum malaikat maut. Geuseunyum sagai keu Muhammad. Seumu jeuet geuh nyang keunyan teuka geutanyoe. Geutanyoe hana peue that bukém, nunggu jitrép bukém teuka habéh. Ka keuh? Dudoe sampéng nyan na sibak bak kayèe, Sidratul Muntaha. Nyang bak kayèe nyan pih leubeh raya daripada dunia nyoe. Inan juga na saboh masjid, yaitu Masjid Baitul Ma'mur. Andai kata na sidroe ureueng geudong bak masjid nyan, geucok aneuk batèe sineuk, geutik, sab geutik. Andai kata geubuka di langèt di Tuhan, sunggoh rhot aneuk batèe nyan timang ateueh Ka'bah Baitullah. Rupanya Nabi teungoh neukalon-kalon nyan sempat neukalon saboh manok putéh. Bulèe manok nyan cukup indah, cukup lagak. Nabi hawa geusabe-sabe neukalon manok nyan, neukalon nyan. Aneuk mata manok nyan geupeugöt lé Allah daripada meuh nyang mirah. Gaki jih intan, cukup tari geupeugöt lé Allah. Dan poh-poh sepertiga malam teuka teungoh-teungoh malam, imusu manok nyan. Meunoe cara imusu. Ya ayyuhal ghafilun. Uzkurullah. Ya ayyuhal ghafilun, wahai orang-orang yang lalai, ingat olehmu akan Allah. Ikheun lé manok nyan. Rupanya watèe imusu manok nyan, isambot lé manok lam donya. Kontak ngon manok lam donya. Itu'on manok donya. Pat ikheun, "Ka suboh." Nyan arti jih, manok nyan ka ipeuingat geutanyoe cit, geutanyoe teungoh-teungoh beudôh seumayang suboh. Man ladôm meunoe, lawét nyoe hana imusu lé keu teungku, hana ikeu'uek lé keu manok, ka beuh. Ié nyoe pih ka beuh tabeudôh. Meunyoe nyan tabeudôh kon tiak seumayang, tiak tu'é lam bak u tadi. Lé manok. Ipeugah cit meunyoe sigaga. Oh, yue bak u. Ata na teurumoh manok lawét nyoe bisa jujur. Malu kalon-kalon lawét nyoe meunoe hana that lé musu manok. Uroe jih kan hana that lé musu manok rumoh nyoe, rumoh nyan kan musu, musu. Rata musu. Manok nyoe hana musu lé deungon teungku, manok ka meutuka. Ka lawét nyoe ka peulara manok Australia tu. Ma manok Australia pandai jih keu. Entah beungah jih, "I love you and thank you now, western you now." Hai bahasa droe, hai bahasa Inggris. Manok Australia. Dan tapuang manok-manok Arab, dan dia kayak beuet-beuet, dia makan tu bau. Bukan. Hana deungoe lé, ya. Geubeudôh Nabi geupeuék, geupeuék rak bak kayèe, geuba rak cabeueng. Rupanya geusunyueng jaroe malaikat, malaikat mukarrabun, malaikat nyang leubeh raya. Geucok Nabi Muhammad. Watèe geucok Nabi Muhammad, geupeuék, sab, geupeuék. Watèe geupeuék nyan Nabi geukalon u yup, geukalon Jibril ka tinggai. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, kenapa anda tidak ikut, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, nyang keunan tugaih malaikat laén. Kamoe 'oh noe sagai Muhammad, lôn hinoe sagai lôn preh." Geucok geupeuék laju. Hijab demi hijab, dinding penghalang demi dinding penghalang. Geupeuék meulapéh-lapéh, meulapéh-lapéh. Hana meuho lé, kon lé bak langèt. Rupanya meureumpoklah deungon Allah Subhanahu wa Taala. Watèe meureumpok ngon Allah, Nabi neubri saleuem. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala kebaikan, segala rahmat macam-macam, ya Allah, lillah, meuwoe keu Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Sejahtera di ateueh gata, hai Nabi, dan rahmat lôn ateueh gata. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Sejahtera di ateueh kamoe, ya Allah, dan di ateueh hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah. Geukheun Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi Muhammad gata utusan lôn. Geudeungoe lé para malaikat. Geubeudôh malaikat mandum, malaikat mukarrabun. Seuraya para malaikat neukheun, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neublé rahmat sejahtera kepada Muhammad, wa ala ali Muhammad, kepada keluarga Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim. Lagée ka neupreh rahmat sejahtera kepada Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan kepada keluarganya, fil alamina innaka Hamidum Majid. Dalam alam, ya Allah, Engkau yang terpuji dan Engkau yang maha mulia. Sehingga nyoe mandum geurangkul jeuet lah keu rukun seumayang nyang taseumayang lé nyoe siuroe simalam 17, nyan nyoe ilham 17 watée. Nyan kon teungeut lam jaga tu. 17 watée seumayang. Limong watée karap hana ureuëng ka 17 droe. 17 rakaat limong, bék 17 watée hana lé gob. Gob limong watée pih na nyang ka lakée ureuëng lé nyoe. Ka. Geutanyong lé Allah bak Nabi. Muhammad, na lôn ya Allah. Seulaén meurumpok ngon lôn, peue ata nyang leubeh seunang gata, Muhammad? Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, tidak ada satu pun yang lebih senang, ya Allah. Hana nyang leubeh seunang lôn seulaén meurumpok ngon Droe, ya Allah." Muhammad, saat ini, detik ini, waktu meminta, minta Muhammad apa yang ingin kamu minta. Lakée Muhammad. Andai kata bak watée nyan Nabi Muhammad rôh geukheun bak Allah, "Ya Allah, donya nyoe neupulang keu lôn, sunggoh donya-donya geujok lé Allah," begitu cintanya Allah kepada Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hanya sipeue geulakée, "Ya Allah, satu saja permintaanku Muhammad, bék sipeue-peue nyang peureulée lakée aju." "Ya Allah, sipeue mantong, ya Allah." "Peue ata Muhammad?" "Meunyoe lôn dubnoe toe ngon Droe, ya Allah, neubi, ya Allah, Tuhanku, umat lôn pih beulagée nyoe toe ngon Droe." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, supaya umat gata leubeh toe ngon lôn, sabe-sabe jih peugah haba ngon lôn, dapat berkomunikasi dengan saya, lôn peuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watée." Ka keuh watée 50 watée Nabi geutueng aju, hana peugah sapeue, hana dawa-dawa. Keu lagée tanyoe, tanyoe sakét brat, lakée kureueng, teknik, lakée damah. Nabi hana peugah sapeue, ka keuh jih nyan. Geucok jih malaikat mukarrabun geupeutreun, geufor bak Jibril, geucok Jibril geupeutreun, dari langét keutujoh geupeutreun keu langét keunam, langét keunam, langét keulimong, meurumpok lam Nabi Musa. Geutanyong Nabi Musa, "Muhammad, ka lheueh meurumpok ngon Allah?" Ka, ji Musa. "Watée na keunang-keunangan oleh-oleh bak Allah?" "Seumayang." "Padum?" "Siuroe simalam 50 watée." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Mubuet, Muhammad." Nyang 50 watée Muhammad beukapatéh lôn rukok hai meupimpin. Peukara nyoe, umat lôn raya panyang ureuëng hai kubuet 50 watée. Umat Nabi Musa retak miet tison. Tison bina raya ureuëng nyan lawan Holyfield. Meusi tison taneuk peulawan awak Indonesia lawan tison. Tina peutinju Indonesia lakée lawan tison tiga ikeu tison ka jeuet, barangkajan jeuet. Teutapi ateueh ring ilakée kursi saboh tison iduek ateueh kursi peugah tison, "Aku bi pré siblah boh reunde." Keuneuk éh jan, napa deungoe keupeugah. Juri-juri Indonesia. Ipoh ju lewat Indonesia ka 10 boh, 11 boh reunde, ijai tison ka seb ka. Inoe giliran lôn. Ah, mumat bak juri. Itu haju tiga itu juri-juri uru-uru main uluwa. Wari beng kuar biti kita bak jih lom. Meubapo ureuëng Indonesia luwa dum no teunaga. Contoh lôn peugah. Main bola biasa barosa Piala Euro. Piala Euro nyan meusti na awak Indonesia, ka cukup carông awak Indonesia lakée main ngon Piala Dunia tiga. Lé sôk bajée awak Indonesia, dumpu ka siap, i grup-grup, trok keudeh pat main i Belanda. Ipeugah lé awak Belanda, "Awak kah inoe tukang cok-cok bola awun dong beuh." Hai pakai, jangankan keu pemain asli, keu pemain cadangan hai pakai. Meusti takarat, si talakée main, salah-salah ipulop lé awak Belanda, kon bola ipulop lam gon, ureuëng sapat keu lam gon. Ieu lé keudeh, "Oh, ka ureuëng lom ilong kah." Ureuëng Indonesia sadub beu bola awak nyan ri, BBO. Neu-eu teuh bak tanyoe aneuk miet, ha, retak-retak nyan. Aneuk miet. Adoe uroe teuk tajak ukeue, kana aneuk miet laén jidua boh saboh. Nyan jan tajak sigoe-goe keunan kalon, ijak ureueng inong sigoe-goe, meunurot teuntèe bak ureueng inong. Ah, nyoe soe sinyak? Geujaweueb, "Kon, ku Abu Sinyak lôn." Oh. Man keulebihan na geutanyoe ureueng Indonesia, ureueng-ureueng Islam, geutanyoe ureueng Indonesia, dan na keulebihan. Rat na keulebihan geutanyoe umat Muhammad, meunoe geutanyoe. Tajak tunggée utang lé ureueng rumoh. Tajak ureueng nyang tunggée utang di lakoe, na geutuho teujoh lé nyan, geuplueng geugrob lam ayôn, culok dok jula bah. Jak peurumoh geuyo-yo aju. Jak ureueng tunggée utang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na geuwoe Abu Sinyak kah?" "Hana geuwoe, ka 3 minggu hana geuwoe." Ijingeuk lé ureueng tunggée utang, "Nyan soe?" Aneuk miet, raya that misé kah? Adak raya pih misé, aneuk miet ajaib saboh. Nyan lam leumong peurumoh geujok bidi ju saboh. Dah ka lakoe dalam. Buka lé. Ka nyan aneuk peugah. Muhammad, beuna patéh lôn Muhammad. Umat gata ubit-ubit, beudôh Muhammad nyang lakée idin bak Allah. Geubeudôh, nyang lakée kureueng Muhammad. Geubeudôh Nabi Muhammad geupike nyoe cit lagée Musa peugah. Geubeudôh geuék lom Nabi Muhammad keudeh jak meurumpok ngon Allah. Ya Allah, sekilas info dari Musa, ipeugah ngon 50, meukarat ya Allah, peue hana diskon dia. Am nyang meunan Muhammad teupeukureueng limong, ka kureueng limong. Beudôh Nabi Muhammad geutreun. Meurumpok lom Nabi Musa. Muhammad, kiban ka? Alhamdulillah Musa, ka na kureueng. Dum na kureueng? Limong Musa. Tinggai 25, mubuet Muhammad. Brat that mantong. Ék lom Muhammad. Keumudian Nabi ék lom. Kureueng lé limong, geutreun lé lom, meurumpok lé lom Nabi Musa. Amanah Nabi Musa geuyue gisa lé lom. Sikureueng goe. Nabi geuék-ék treun. Gadôh abéh 45, tinggai limong. Geutreun lom Nabi sigoe teuk, geutanyong lé Nabi Musa, "Kiban ka Muhammad?" "Alhamdulillah Musa, ka brat that kureueng." "Dum na ka kureueng?" "45, tinggai limong." "Muhammad, ék lom sigoe teuk." Ada jeuet lé Musa. Ngon manusia sikureueng goe, ngon lhée goe malée teupeulom ngon Allah Taala ka sikureueng goe, han kujeuet lé. Ék lom Muhammad sigoe teuk, han lé. Taék lom Muhammad, han lé. Nabi Musa 10 goe geuyue ék. Nyang keujeuet cerita-cerita meunan na ureuëng nyang geupéh-péh pha. Alah, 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 sakét that. Pakon han ék sigoe teuk. Ada mungkin ék sigoe teuk 10 goe, paih sigoe na payah sembahyang. Trok bak keunan tinggai. Ladôm nyang peugah ilong nyoe rak nan setuju rak Nabi Musa. Memang Nabi Muhammad kureueng paih nyang rak lagi nyan. Kan Nabi Muhammad kureueng paih bagai nyan. Padahai cit gobnyan hana gét paih. Hadirin yang berbahagia, tetap walaupun Allah Taala nyan ban janji Allah, walaupun limong watée, tapi pahala tetap 50 hana neupeukureueng. Nabi Muhammad neulakée idin bak malaikat untuk geujak kalon syurga tian. Neubeudôh neucok lé Jibril, neupulop lam syurga, neukalon teuk nikmat syurga yang luar biasa, yang hana pernah terbayang dalam pandangan manusia, tidak pernah terdetik dalam jantung manusia, luar biasa. Sehingga lheueh neukalon nikmat syurga mandum, Nabi neulakée idin neuteuntok tamong lam nuraka. Geupeutamong lam nuraka. Dikheun bak malaikat tukang jaga pintoe nuraka, "Malaikat jaga pintoe nuraka, tulông buka pintoe siat, na ureuëng keuneuk tamong Muhammad." "Uma, hana peue, hana peue, Muhammad ka lheueh talakée idin bak Allah." "Oh, ka jeuet, pih lôn tamong lôn-lôn nyoe." Keu peungawal, hana masalah. Geubeudôh Nabi geutreun, watée teubuka pintoe nuraka, ban kalon Nabi bak pintoe nuraka, apui ya trét, ya trét apui nuraka u likot. Nyan keulebihan tamong Nabi Muhammad, ya trép likot. Meunyoe geutanyoe beuna deuh pintoe, meunyoe luwa. Waalaikumsalam. Galom takheun assalamualaikum, waalaikumsalam. Tapi Nabi Muhammad, ya trép apui likot. Geubeudôh Nabi geugilha. Nuraka meutingkat-tingkat, u miyueb nunggu, u yueb keudeh. Sabab trok nuraka tujoh, syurga lapan. Meutingkat trok u yueb keudeh. Nyan yueb that-that nan tusoe geuatôi Tuhan. "Tsumma radadnahu asfala safilin." Kemudian kami kembalikan mereka kepada tempat yang paling bawah. Miyueb that-that ideh. Nyan miyueb that lam nuraka bak lapéh nyang phon that-that ideh, nyan awak rayeuk lah dalam. Bangun. Ai Fir'aun. Ada nyan Namrud, Fir'aun raja zalim. Namrud awak jimat Tuhan. Karun, ureuëng nyang sombong deungon harta. Alheuh nyan Abu Lahab, nyang ureuëng benci keu agama, pendusta agama. Abu Jahal, ureuëng-ureuëng penghina agama. Nyang awaknyan geutuson yub. Tuson. Alheuh sampéng awaknyan nyang seide ngon awaknyan, seprofesi. Meusi, Fir'aun. Nyoe Fir'aun ureuëng penguasa zalim, zalim kepada rakyat, tukang perah rakyat. Nyan penguasa-penguasa zalim lam donya geupeuéh di sampéng Fir'aun. Ha, geupeugah bak Fir'aun, "Ha, nyoe adék ipar keuh. Ha, nyoe ya Aceh tinggai. Saban profesi ngon kah. Tukang korupsi jih." Ha. Ha, geupeugah bak raja geutanyoe, "Ha, nyoe bangun." Ha, wawa beuh, ha, wawa beuh, pakai-pakai. Itu yang pertama. Alheuh nyan Namrud. Namrud awak timbak Tuhan. Keu Tuhan benci. Nyang ureueng nyang benci keu Tuhan, ureueng nyang melanggar dengan hukum Allah. Geupeuéh sampéng Namrud. Nyoe bang Namrud. Meunyoe nyoe Namrud kah tujoh rut. Peuéh sampéng. Ada nyan salah. Karun. Karun awak teukabô ngon harta. Ureueng-ureueng kaya nyang sombong. Uroe nyoe mentang-mentang dia punya perusahaan, dia punya mobil mewah, jih kaya, aneuk ikai kirém u luwa nanggroe, sombong ngon ureueng gasien. Nyang sampéng Karun geubri. Geupeugah, "Nyoe bang Karun." Apa? Nyoe bang Karun. Mana-mana lah. Alien awak benci keu agama lam donya, musoh pesantren, musoh ulama-ulama, musoh teungku-teungku. Itu termasuk kawan dekat Abu Lahab. Pi Abu Lahab, nyoe Bang Lahab. Mas John Lahab. Nyoe kah saban jih profesi. Gob seumayang di peudeh beuet meusuboh ka peugah ka mengganggu. Mengganggu ureueng éh, moto bak jalan mah hana. Ka peugah mengganggu, nem kadang bak jalan ka seutôt moto dum gob teungoh éh. Hana, tapi asai ipeusuti bak meulasah ka peugah mengganggu orang tidur, yue peulon tip-tip. Nyoe saboh profesi. Nyoe Abu keu Abu Lahab ka. Ha, wa, wa, ka eu, hi, hi, keu saban dua. Subhanallah. Di watèe nyan baru gatu, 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 kafe-kafe laén, sehingga macam-macam model gatu. Nyan tu, watèe geukalon di Nabi lam nuraka nyan macam bentuk. Na ureueng inong nyang geugantung bak ôk lé Allah teungoh geusiksa geuazab luar biasa. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Kenapa di situ harus digantungkan?" "Muhammad, itulah yang membuka auratnya, yang peuleumah-peuleumah ôk." Ureueng inong teungoh seumayang, ôk deuh sineuk keunoe ukeue dan bateue seumayang. Bah tu kan aurat. Peue lom nyang ka geupeuleumah rebonding dan sebagainya. Atau ureueng inong, "Teungku, na pertanyaan bacut." "Kiban?" "Meusti takoh ôk jeuet, Teungku." "Koh hana salah. Meunyoe salah bacut, peuleumah. Meusti ureueng na ôk trok gaki geupeuleumah, saban cit. Ôk paneuk geupeuleumah, saban cit. Mangkoh jeuet, Teungku?" "Jeuet." "Meunyoe lé takoh hana tapeuleumah?" "Ah, nyang keubak peuleumah nyan jeuet." "Meunyoe jeuet takoh hana tapeuleumah, saban tapeuleumah." "Bunoe Teungku peugah han jeuet." "Tapeuleumah bak lakoe teuh." Takoh ju bupaneuk, keudeh takoh. Ah, takoh bupaneuk, tasôk bajèe paneuk, ilôn bupaneuk, teuh malam, tôb kama, tadong ikeue lakoe tumpang keuieng. "Bang, ci neueu lôn soe hi, Bang?" Berarti lé lakoe, buah lakoe, teuh ku eu bak bokir bacut gata hi Ronaldo. Buka. Ah, buka lé. Nabi neutreun lom. Neutreun lom neukalon ureueng inong nyang teusét lidah, lidah panyang that-that, ka mupalét u likot, mupalét meuputa bak takue. Aki nyang meulipat, meuranté lom. Subhanallah, azabnya sangat pedih, sangat berat. Geutanyong lé Nabi Jibril, "Itu kenapa Jibril lidahnya sampai keluar menjulur, sampai terikat terpalit-palit ke lehernya?" "Muhammad, itu wanita yang selalu meminta ditalakkan pada suaminya." Ureueng inong lakèe-lakèe taleuek bak lakoe. Hana peue-peue ka lakèe taleuek. "Neutaleuek keudeh lom, ngat aneuk neutaleuek keudeh." Sabe nyan ya, Pak? Nyan keuh ureueng inong nyan, subhanallah, luar biasa. Nabi neukalon lom na ureueng inong, lakèe meu'ah mi, geugantung bak payudara. Inan ju geugantung. "Eh, Jibril, kenapa di situ digantungkan?" "Muhammad, nyan ureueng inong nyang han item bi di aneuk." Padahal susunya ada, ié susu na, tapi han ibi. Teuh tatanyong pakon hana neubi di, alah nunggu takot hana montok lé, subhanallah. Nek tanyoe 17, tanyoe 18 ngon lakoe geubi di. Hana. Agé biasa. Bukan laén. Hana deungoe lé. Le lom azeueb-azeueb nyang laén nyang mungken han teuseumpat taceurita, insya Allah bak laén teuma tapeugah kiban kisah lam nuraka nyang cukup brat lom. Le lom teuma geutanyong di ureueng inong, "Teungku, bèk ôt lôn tanyong Teungku. Padahai ureueng agam hana lam nuraka?" Dum. Ureueng agam pih hana kureueng barang. Ureueng agam nyang teuh nyang leubeh ramé lam nuraka. Nyoe ingat, ureueng agam nyang paleng ramé lam nuraka, ureueng agam dayus. Teuh ureueng agam dayus, ureueng agam nyang membiarkan keluarganya dalam berbuat maksiat kepada Allah. Peurumoh hana seumayang, hantom peureunah geupeugah peurumoh, hantom peureunah geuyue seumayang peurumoh, peurumoh hantom ijak bak pengajian, hantom geuyue. Aneuk jisôk siluweue keutat, pat peurumoh ka jisôk siluweue keutat, pakaian terbuka aurat, hantom peureunah geucegah. Nyoe dum, neukalon di inoe, di Aceh rab umum lagèe nyan. Lakèe meu'ah, kadang u haji ka lheueh tajak trok meulhèe geuh. Aneuk teuh lagèe nyan. Aneuk Teungku Haji. Malèe Teungku-teungku haji laén gara-gara aneuk nyan. Antara nyang Teungku Haji na lam nuraka Teungku, hana kureueng bara. Lakèe meu'ah. Sabab nyan tapeugah asai ka u haji gohlom teuntèe, asai ka tajak u haji nyan tamong syeuruga gohlom. Mandum jak u haji. Bintang-bintang filem mandum jak u haji neukalon. Tapi iwoe haji nyang buet ngon bor, bagian bor lom jih. Adak ndeh kai tuka barokat ngon bor lewat nyoe plaster-plaster mantong. Maka nyoe barokat papeue 3 inci bor, jinoe tujoh lapéh tanoh bor. Ibu hajat ngon bor. Ma model nyan si neupike sigoe, tamong syeuruga. Mana jak tamong syeuruga, habéh hancô syeuruga goe ibor lé jih. Ini lam beureukat deh, wur bagian bor iya awak nyang ka grah mandum. Nyoe keuh lôn peugah bunoe, gohlom teuntèe ban ka haji ka tamong syeuruga. Memang jak u haji beurangkat haji. Tapi bukan mudah-mudah untuk mendapatkan syurga milik Allah. Mahal harganya syurga. Sehingga lé neukalon mandum nyan Nabi, neuklik Nabi. Neubeudôh Nabi neutreun, watèe neutreun Nabi, sehingga Nabi duduek bak pintoe masjid, tahe Nabi teuingat keu kiban cara kupeugah bak ureueng, peristiwa nyoe sangat luar biasa. Teungoh-teungoh neuduek Nabi meulewat keu Abu Jahal. Lewat Abu Jahal geuh Nabi Muhammad, tahe that geuhnyan Muhammad. Tahe that lagèe na lumpoe mangat saboh. Mangat deh. Abu, neupiôh siat. Nyoe geucit cukup brat that, brat that mangat. Pada Muhammad, beuklam, lôn geupeu Isra dan Mi'raj lé Allah. Geuba lé Allah dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, geukirém malaikat, na burak dan sebagainya, geuceurita sampai trok ceurita u langét. Abu Jahal geudeungoe watèe bak peugah u langét, geukheun Abu Jahal geutak raya. Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, bak lôn ka jeuet peugah, bak ureueng laén ka jeuet?" Beutôi Nabi, meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureueng laén sang leubeh barang. Ulak barang lôn jeuet peugah. Ah, Muhammad, meunyoe ka jeuet kapreh Muhammad, inoe kuak peuhôi ureueng mandum, kuak pakat ureueng mandum bina kuhôi kusapat keunoe jeuet. Oh jeuet. Kheun Nabi ka paih dah. Geubeudôh Abu Jahal meugiah hôi teuh ureueng. Man cara hôi ureueng keu macam-macam. Meunyoe jameun cara peusapat ureueng ngon tambo. Nan tu'oh tambo? Tambo kulét leumo geuikat bak iboh. Kon bak iboh teudong. Geukoh bak iboh geupeuruhueng. Barô geupeugöt. Nyoe bak iboh teudong bajèe meusu. Lawét kana drom minyeuk, tem minyeuk, geuikat bak tem minyeuk, geupeuduek bak meulasah, geupéh. Tambo hana meusu, tambo jameun. Geupéh tambo. Bang meunyoe jinoe kan geupeugah pengumuman. Pengumuman! Teubiet mandum! Muhammad nyang barokan hantom tadeungoe seumeungon. Muhammad barokan hantom meusulet. Kali nyoe akai meusulet. Bunoe beungoh, kuok manok, muka keunoe dah, kèe lam isai beungoh. Teubiet ureueng mandum. Geujak deungoe pat sulet Nabi Muhammad, sabab Nabi Muhammad hantom sulet. Ata nyang aneh-aneh ka meuheueh jak deungoe lé ureueng. Teubiet ureueng mandum. Watèe teubiet ureueng mandum, geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, ci ék ateueh neubatai nyan Muhammad, ci dong, ci peugah lagèe ka peugah bak lôn." Geuék Nabi Muhammad, geudong, "Syedara-syedara, lôn beuklam Isra dan Mi'raj macam ceurita." Geukheun lé Abu Jahal, "Muhammad, hôi lé. Meunyoe ceurita beurangkat ho jeuet. Ilôn leubeh banyak jeuet kuceurita, tapi malam nyoe Muhammad, uroe nyoe Muhammad, nyang peunteng bukti. Meunyoe gata na teuh u langét, ci beuet aki uneuen siblah." Geubeuet Nabi. "Ci beuet aki wie siblah teuk, aki uneuen lé meuteun." Oh, hanjeuet lah, Abu, kiban tabeuet ban dua blah. Meunyoe hanjeuet kabeuet sijeungkai bak kadang nyan Muhammad, rana ci kayée u langét. Ilôn meunyoe nyan ceurita Muhammad, jangankan ngon punyueng, ngon punggong hai kudeungoe. Geubeudôh Abu Jahal geuwoe. Rupanya ramé cit nyang teuntèe-teuntèe geuh nyan. Pike lé ureueng laén, beutôi, cocok. Beudôh jak woe teuh. Rupanya na ureueng nyang batat sidroe geujak tanyong Muhammad, nyoe geuh ka peugah. Geukheun Nabi meunyoe kon neujak neuk tanyong bak Abu Bakar lé. Geubeudôh ureueng nyan geujak bak rumoh Abu Bakar, geujak tok-tok pintoe. "Abu Bakar! Abu Bakar!" Buka pintoe lé Abu Bakar. "Ada apa, Pak?" "Oh, ma Abu Bakar. Cukup hayeue keujadian." "Pada apa?" "Muhammad, kai peungeut kamoe bina." "Kek, padahai peungeut?" Ipeugah lé Muhammad jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju, beutôi, geutôb lé Muka. Kan ka deungoe ilée, kalau habéh cerita ka beutôi ka. Ipeugah lé Muhammad ji Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju, beutôi tu. Ka deungoe ilée. Ipeugah lé Muhammad jibeuklam keupada Allah sampai, beutôi. Keu ureueng nyan hana teuma cerita bak. Geubeudôh geujak bak Nabi Muhammad. Geutanyong Nabi Muhammad, ka lheueh tanyong bak Abu Bakar, "Ka Muhammad." Kiban jawaban Abu Bakar? Brat jih mumang ngon kah Muhammad. Galom tacerita ka beutôi. Dan deh ka deungoe lé cerita, beutôi sabe kheun. Nyang keujeuet Nabi geubri geularan keu Abu Bakar, Abu Bakar Siddiq. Apa Siddiq? Orang yang membenarkan. Geukheun lé Abu Bakar, "Ilôn leubeh bak nyan meunyoe Muhammad cerita teutap kupatéh." Kheun Nabi, "Meunyoe hana patéh sipak, meunyoe kureueng yakin, neujak bak Saidina Ali keudeh keuputosan." Igoe nyan geupatéh geujak keudeh. Di para sahabat ka abéh trok keunoe, Abu Bakar ka trok, Utsman ka trok, Umar, nyang galom trok Saidina Ali. Geubeudôh geujak. Trok keudeh bak rumoh Saidina Ali, geuthok-thok pintoe. "Ali! Ali!" Buka pintoe Saidina Ali. "Ada apa, Bak?" "Bunoe Ali. I Muhammad ka ipeungeut kamoe." "Kiban peungeut?" "Ipeugah jibeuklam Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sehingga ék u langét meurumpok ngon Allah. Wajéb seumayang siuroe simalam 50 watée sehingga teujadi nego ngon Allah. Na lakée kureueng tinggai limong watée. Wajéb keu geutanyoe dan wajéb keu jih. Mandum payah taseumayang. Teuma meunurot kah kiban Ali?" Kheun Saidina Ali, "Nyan cerita Muhammad." "Nyo Ali. Man bak ureueng laén na pernah deungoe kah?" "Eh, ka lôn deungoe bak Abu Bakar." "Kiban jawaban?" "Oh, padahai Abu Bakar mumang ngon Muhammad. Teungoh tacerita beutôi, beutôi, beutôi sabe." "Mai droeneuh hana neupatéh?" "Ah, hana kupatéh Ali, hai keubeutôlan bak kah." "Ami meunan neupreh lé siat." Geubeudôh Saidina Ali, geutamong dalam geucok peudeueng. Sipak kalon keudeh siat, geuputa keu keudeh. Buam, geutak putôh takue. Geucok ulée, leumbong-lambong ju luwa, nyan keuputosan bak. Ka keuh para sahabat ka preh-preh, ha, ureueng nyang mita keuputosan hana wa-wa. Geubeudôh geujak ramé-ramé bak rumoh Saidina Ali, trok bak pintoe pageue geukalon. Teupeu ulée ka meuteue-teue. Rupanya na ureueng muphom bahasa Indonesia di dalam kawan. "Eh, eh, orang ini yang datang yang mencari keputusan, kenapa diputusin?" Beugöt, "Ali! Ali!" Geuteubiet dari peutai lé. "Ureueng nyoe geukirém lé Rasulullah keunoe untuk mita keputusan, kenapa kau putusin?" Geujaweueb lé Saidina Ali, "Hai, Muhammad jih soe lé?" "Eh, Muhammad nyan kan Rasulullah." "Dum Rasulullah hai patéh," kheun Saidina Ali. "Dum Rasul utusan Allah hai patéh, pulang lông-lông hana utusan meusidroe nyang keujang keuputusan." Geupike lé sahabat, "Nyoe cit. Dum Nabi hai patéh." Nyang keujeuet meunyoe malam nyoe dum noe ka teucerita hana patéh, hana doa peugah lé. Nyang lagée nyang keuputusan tacok parang, tatak mandum ureueng. Hadirin yang berbahagia, bukan lé meunyoe tapeugah panyang-panyang, ternyata watée lah yang tidak mengizinkan. Laén watée keuseumpatan tasambong leubeh luwah dan leubeh panyang. Leubeh dan kurang lôn lakée meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.